Паян Раҫҫейре асӑну кунӗ. Шӑп 81 ҫул каялла 1941 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче ирхи 4 сехетре нимӗҫсем пирӗн ҫӗршыва тапӑнса кӗнӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ. Ҫак хурлӑхлӑ куна кашни ял-хулара асра тытаҫҫӗ. Паян Шупашкарти Мухтав монуменчӗ умне паттӑрла пуҫ хунисене асӑнса чечек ҫыххисем хучӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи кашни ҫемьене тенӗ пекех пырса тивнӗ. Чылайӑшӗ хӑйӗн тӑванне тата ҫывӑх ҫыннине ҫухатнӑ. Паян вӗсен мӑнукӗсемпе тус-юлташӗсем хаяр вӑрҫӑ хирӗнче пуҫ хунисене асӑнса Ҫӗнтерӳ паркне пуҫтарӑнчӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче 27 миллион ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Вӑрҫа ытти халӑх ывӑл-хӗрӗпе пӗрлех чӑвашсем те хутшӑннӑ. Чӑваш Енрен 208 пин ҫын тухса кайнӑ. Шел, вӗсенчен нумайӑшӗ каялла таврӑнайман. Тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн ҫапӑҫу хирӗнче пуҫ хунӑ паттӑрсен ячӗ вилӗмсӗр.